Berwisata di Monpera, Palembang, mek rumah tanggo benamo Pandu Widianata jadi korban pelaku copet, sehinggo sikok unit HP yang ditarok jero tas lenget. Atas peristiwa itu, korban ngadu polisi. Apes yang dialami emek rumah tanggo benamo Pandu Widianata, wargo Jalan Sunarna, Lorong Serang, Kecamatan Sematang Borang, Palembang. Jadi korban pelaku copet di kawasan Monumen Ampera, sehinggo HP merek Oppo A31 lenget. Akibat peristiwa tersebut, korban datangi Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Diungkapke korban, kejadian bemulo pas korban lagi berwisata di Monpera besamo keluargonyo. Pas nak balek naek mobil angkot, dipepet oleh didugo pelaku betino, tapi korban pas itu dak curiga. Pas sudem di pocok angkot, korban baru nyadar kalau tasnyo tebuka. Pas dicek, bener be HP korban sudem lenget. Wong duo, cuman sikoknyo jago di motor. Oh, jadi motor biru dio tadi tu. Tidak teraso, pas nak naik angkot baru tejingok tas aku lah tebuka, dak katek lagi HP-nyo. Nah, kawan kito tu sempat diteriakinyo dak? Idak, oleh posisi lah dak katek lagi. Kami nak naik angkot baru tejingok HP ini apo tu tebuka, dak katek HP-nyo lagi, baru nyadar. Nah, uji yang itu, ado emang ibu-ibu gendut tadi, jadi yang ngomong tu, cuman lah bawa motor ke sano, ujinyo. Oh, lah belari, eh? Iyo. Laporan sudem diterimo petugas SPKT, selanjutnyo ditindaklanjuti Satreskrim Polrestabes Palembang. Heru Wahyudi, Pal TV.